Mhlayo ezam izixhala. Enyanisweni baninzi esiphila nabo, kodwa ngaphakathi kudala bafayo. Yeke mna baba ndiyithanda, ndimthande ndibetha, engomba, engenza igqubumba, itsho kamnandi ingqondo xa ibethwe egameni. Ngoko mhlayeni, xa uqhuba le nqwelo yakho, ndicela uhambe ngesandla esimnyama. Xa ufaka amafutha uze ungayingxameli intliziyo ngomkhohlisi asinokuthembela ngayo. Mayithi xa iduma ndikubone ubukhazikhazi bengomso, kodwa uze ungandishiyi enyanyeni, uzuthi ubambe. Kuba izithembiso endizibonayo azifani nezi zibekwa kwisibhakabhaka. Kule nqwelo kukho umvundla ozingelana neminqaxo. Ndimve ngefuthe sathi ngqa nathi kokukhwankqiseka leli qothaqekile kwesi siqendu kunqakathi ndifunguma kudyakalaso luqonde ezibhozo. Ziphi inyathi ndinombuzo, ithwani into enje? Kukho unonkalo omane ekhekheleza engenelela ediliza lo mzi wezithandane. Impempe iyanconywa ngoko phuma ndingene thwa ezingxondorhweni zobumenemene woyena. Sinento yokuzana kwayo kodwa siyabantu. Ngoko msayini ezothando zibuzwa kuwe, amathunzi anabile ngokude.